Aqum lixwan, aqum Zakariya, iced da ntati ɛla ḥal mayk axxu-ten yuḥer. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أحبابي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي الكرام، mamec tuɣa kan tezrim, g ijj n yumayn iɛdu ijj n live, tuɣa nsewjad i lquffat n Ramaḍan, ḥuma ad neffeɣ, in ca Allah, ad nesqaqeb x tewwura lfuqara, ḍḍuɛafa, d lyatama, d lmasakin. Nhar-a, in ca Allah, qa iweffeq-aneɣ Sidi Ṛebbi lɛalamin, ḥuma ad neffeɣ, in ca Allah, nhar-a, ad naḥ xas nesqaqeb ijjen, ijjen, in ca Allahu taɛala. Ad kenniw iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, ad awem ibarek Sidi Ṛebbi lɛalamin, in ca Allah. Lmuḥsinin i d aneɣ-ikcin fus, i d aneɣ-isaɛden, arzeq-nsen qa twaran-t, in ca Allah. Ad ẓan marra mani ɣa yeffeɣ arzeq-nsen, ad ẓan marra mani ɣa yemmas, in ca Allah, ɣa wi t-izdehdjen. Marra wi d aneɣ-ikcin ca zi arzeq-nsen, aḥbabi lkiram, qa yiwḍ-aneɣ, neccin qa nqum zzayes, mamec twaram akidi lixwan, qa testaɛeddan, in ca Allah, qa tɛemman di ṭumubilat, ḥuma ad neffeɣ, in ca Allah, ad neffeɣ ak lawra n 8, i d aneɣ-tekca ssulṭat, ḥuma ad neffeɣ, in ca Allah, ad awem ig Ṛebbi lbaraka, mamec tuɣa kenniw waɛdeɣ, in ca Allah, tuɣa nniɣ-awem kur lquffa, in ca Allah, a kis iraḥ ijj ucubri n 8, in ca Allah, mamec twaram, ɣaneɣ 300 ɛaila bac ad tessnem mecḥal nga, in ca Allah, ɣaneɣ 300 icubriten, in ca Allah. Ḥuma ad neffeɣ, ad ten-neṣfeḥ, in ca Allah, nhar-a, ḥuma zzayes ɛicen ccher n Ramaḍan yekmer, in ca Allah, mamec twaram lazma-ya i ntɛic, in ca Allah, kuruna, nta Sidi Ṛebbi lɛalamin a xaneɣ-t-isbaɛed qber i Ramaḍan. Ṣaraḥatan, yeɛni, ijj n ccɣel issagwad aṭas. Neccin neqqar-asen i yiwdan, qqimem di hudrin-wem, in ca Allah, qa neggwar-d ɣawem, a xawem nesqaqeb, in ca Allah, a kenniw neṣfeḥ. Yeɛni, lmuḥsinin, iṣfeḥ-i kenniw Sidi Ṛebbi lɛalamin, tumma d lmuḥsinin umi tezzidzem, i d aneɣ-iggin i neccin ijj n ttiqa tameqqrant, in ca Allah, ḥuma ad aneɣ-d-sken zi lamwal-nsen, zi arzeq-nsen, ad ten-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, ad asen-ibarek Sidi Ṛebbi lɛalamin. Wa lmebleɣ i nga di lquffa, dayes 80000 i dayes. Dayes 81000 nican, walakin ḥseb 80000, in ca Allah, i d aneɣ-iḥseb bab n sserɛet. D mamec d awem-nniɣ, cubri qa wa neqqar bu mecḥal dayes, ḥit ssid-nni i d ay-d-issken lmebleɣ n 800 wa qqar ca, wa t-id-aɣ bu isem-nnes. Ssid-a, netta d imeddukal zi Spanya, bac ad ssnen arzeq-nsen, i d-yusin zi Spanya, nehra ma nniɣ-d isem-nnes, qa necc arzeq-nsen, qa menɛeɣ-t yiwḍ-ayi-d, u ijj n ssid nneɣni ɛawed zi Fransa ɛawed, nehra ma nniɣ-d isem-nnes, walakin ad d-idaɣ lmebleɣ i d ay-d-iska-d 10 melyun, ad as-ibarek Sidi Ṛebbi lɛalamin. Ssi Ḥasan zi Dusseldorf, netta d imeddukal-nnes Ḥasan Mikanik, a t-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, iska-d 8 melyun. Mayemmi d-qqaɣ ismawen, aḥbabi lkiram, ḥit ina tsemma sexxan-d wa. Ssi Ḥasan Mikanik, a t-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, ggin dayes yiwdan ttiqa, ḥuma ad aneɣ-d-ijmeɛ lmebleɣ n 8, ma ca Allah, yeɛni, lḥemdulillah, igga kinaɣ jamiɛ tizemmar, ijmeɛ-aneɣ 8 melyun, iska-aneɣ-t-id. Ḥasan Mikaniku, a c-inewwer Sidi Ṛebbi lɛalamin, ad as-d-yawi Ṛebbi ccifa i yeǧǧic-nni i tuɣa dihin itehrec, u marra wi iṣedqen ca, wi tuɣa ɣasen ca umehruc, tettaɣ-asen ccifa lɛajil marra, in ca Allah. A kenniw iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, bac wa nṭewwil ca aṭas, neccin qa nestaɛedda, ḥuma ad naḥ a nesqaqeb kur tawwart, in ca Allah. Qqimet akineɣ ɣar tneggarut, a kenniw iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معليش. Ḥram, wellah illa ufiɣ bu ci lmusaɛadat. Mec tferḥem tɛawnem, ncallah Sidi Ṛebbi kenniw ɣa ijazi. الله يرحم الوالدين. شكرا. الله يرحم. Aqa mami-inu ijj n baraka. بارك الله فيك. Ad k-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi. D acu akka lmuḥsinin? Kenniw yesreḥ Sidi Ṛebbi. Kenniw iɛemmeṛ Sidi Ṛebbi s lxir, ncallah. Yeḥfeḍ Ṛebbi xuya Ẓen. Awčma, aqa ijj n baraka g tfust-nnem. Ijj n baraka. Aqa ijj ubriz s teqbaylit. الله يجزيكم ويرزق، الله يرحم الوالدين. الله يجعل ربي يكون معاكم. ادعي مع المحسنين. الله يجعل ربي يكون معاكم. واحد البركة الشريفة. دي بها. آمين يا رب. الوالدين، الله يستركم دنيا وآخرة. كيما فرحتونا، الله يجيب اللي يفرحكم. الله يخلي لكم الصحة ديالكم ويعطيكم ما كتمناو إن شاء الله. الله يرحم الوالدين، الله يستركم دنيا وآخرة. كيما فرحتونا، الله يجعل ربي يفرحكم. الله يعطيكم نظرة النبي. اللهم يا رب احفظهم ببلاء وضر خارج من أراضي ونازل من السماوات. تغطيهم برضاء الله ورضاء الوالدين. تعبهم في طاعة الله وسنة رسول الله. اللهم يا رب اعطهم الجنة، جنة الفردوس. اللهم يا رب نعم عليهم بالجنة الفردوس. اللهم يا رب نعم عليهم بالجنة الفردوس. آمين، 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 آمين يا رب العالمين. الله يجازيكم. الله يجازيكم وليدي، الله يرحم الوالدين. الله يحفظكم. Ixwan, السلام عليكم. Ntemna tirim mliḥ, ncallah. Mamec turam a lixwan, nebda ɣa 8, rxuhi saɛet 11:15. Abyax amezwaru, 22 lɛaila nessiweḍ-asent. Rextu mamec turam qa nɛemma 30 ɛaila, ncallah. Ad nraḥ ad asen-nessiweḍ, ncallah. Dɛat akid-neɣ akken yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Cwayt n tamara, cwayt n tkafis. Walakin ta Sidi Ṛebbi lɛalamin zzin ɣa yeqbel, ncallah. Manaya tgit fi sabil llah. Akken yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Mi dawem ɣir, qum ɣa Ɛziziya, wah meskina, ibba meskina ifaɣ, nticc-as ɣa teqqel. Nɣi-t, ya xafi. Nɣi-t, teqqel, teqqes weɛru. Xafi ḥawel. Ad aneɣ-isameḥ, wah, inni ɣa ntarci. Akken yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, ad awem-iqabel lbaraka, qa nqwa nemneɛ abrid rxu, ula d Mimun, ula d Lḥsen, ibarraqen, ncallah. الصراط المستقيم. Axum isahel Sidi Ṛebbi lɛalamin. Arči ijj ubriz dépanné. Axum isahel Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi lɛalamin, d rɛwacar ṭṭalaba kisen, asen-yarzeq Ṛebbi ttasa, ncallah, gi ṣṣeḥt-nsen, ṭṭawa-nsen, ad irin. السلام عليكم. سير، تفضل، تفضل. Ak bu tfawt, ɛziz-inu. Acu ak bu tfawt? Waḥed واحد البركة باش dépanner به. الله يرحم الوالدين. عزيز dépanner. Aqa nemneɛ tanita, aqa d lmanḍer n meskint d lmuḥsinin zi Urupa, tniḥ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Aknub Sidi Ṛebbi, aknub, بارك الله فيكم. Waqa kukcina ɣas ǧiret, wa nzemmar ad nfaq s wass. معليش, أمي، معليش. Ṣṣber akidneɣ. Maci ǧuma mni hec meskin. إيوا، شوية، شوية. Mamec teǧǧi dak lmaɛica? إيوا، ترى ما ssneɣ mamec, لا والو، أمي. إن شاء الله wa tiri ɣir lxir. إن شاء الله، إن شاء الله. Ma ɛlik ɣir faqen yina. Qqareɣ ma ɛlik ɣir faqen aytma, lḥeqq-inu. Tili tḥawel ma iɣas ɣir txed. Ɣir mara tudu. إن شاء الله wa tiri ɣir lxir. إن شاء الله. المحسنين. Huma s-ǧǧit a uma-inu, kenɛum Sidi Ṛebbi, بارك الله فيكم. إن شاء الله، بارك الله فيكم. Rebbi lbaraka. إن شاء الله. Awi Rebbi lbaraka. Aknub Sidi Ṛebbi. Iḥfeḍ-iken aknub, بارك الله فيكم. رمضان إن شاء الله. إن شاء الله، aknub Sidi Ṛebbi, بارك الله فيكم. الله يجزيكم، الله يجزيكم بخير إن شاء الله. Quffa-nnem, aqa-m ij n lbaraka, aqa-m ɛawed ij n quffa-nnem ɛawed, aqa-m ij n lbaraka ɛawed. Lɛid ak lmuḥsinin إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أحبابي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي الكرام، لكل بداية نهاية. Mamec tuɣa akken ɣ-teẓrim, أحبابي الكرام, tuɣa nsewjad i lquffat n Ramaḍan, tuɣa nestɛedda, ولله الحمد. Tumma neffeɣ ad nfaq, ad nwezzeɛ lquffat-nni, ولله الحمد. Neccin 6 iyyam, neccin, yeɛni, nsewjad 6 iyyam, neccin nteffeɣ ɣa yiwdan, nesqaqub xasen s tǧiret, mecḥal tkarfis, yeɛni, bnadem wa yetreggiḥ, yeɛni, ar tnayen, trata n tǧirtin treggeɛ ɣa taddart, ولله الحمد, ij n lxir ṣaraḥa yessefraḥ, ij n lxir yeṣbeḥ aṭas, waxxa days tamara, days akafes, ولله الحمد, ntḥessa k taẓyuḍi, ntḥessa k ij n lḥajet nessefraḥ ij upubri, nessefraḥ ayujir, nessefraḥ, yeɛni, aṭas n yiwdan i tuɣa wa ixeddmen, mamec ntɛic di lazma-ya kuruna, ta Sidi Ṛebbi lɛalamin ad aneɣ-yeḥfeḍ, akken yeḥfeḍ jamiɛan. Nhar-a, إن شاء الله, qa niweḍ ɣa nnihaya, ntmenna, إن شاء الله, nhar-a ad nkemmer. Yeɛni, nuzd cwayt s wass, ḥuma ad nkemmer min daneɣ yeqqimen, qqiment daneɣ 77 ḥalat, walakin ntmenna, إن شاء الله, بفضل الله عز وجل, ad tent-nkemmer nhar-a. أحبابي الكرام, ntcekkar جميع المحسنين والمحسنات i daneɣ yukcin fus. Bac wa tettuɣ ura d ijjen, جميع المحسنين والمحسنات i daneɣ yukcin fus i جمعية أمنية الفقير di lquffa n Ramaḍan, neqqar-asen جزاكم الله خيرا, akken yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Ad i daɣ rebɛat n yiwdan di manaya, porque nec d lwasiṭ waha, ixṣṣa-yi ad t-iniɣ. Ca n laxawat di Düsseldorf, sseknen-aneɣ-d 650000. Ca n laxawat-agi n ij n grupu jar-asent di Düsseldorf. Si Ḥasan Mécanico, ad t-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, igga lmejhudat d timeqqranin, ijmeɛ-aneɣ-d 8 melyun. Si Ḥasan Mécanico qa meɛruf di Düsseldorf, ijmeɛ-aneɣ-d 8 melyun x laṣdiqa-nnes d lɛaila-nnes. Ad t-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Ij n lax di Spanya, netta d imeddukar-nnes, sseknen-aneɣ-d 6 melyun. Mayemmi qqaɣ manaya? Bac ad tessnem billa lamana-nsen i d-sseknen lixwan-a i d-qqaɣ billa qa tiweḍ-aneɣ-d. Ij n luxt, ṣaraḥa, ij n luxt, iwḍar imi d as-ɣa-iniɣ, luxt Faṭima zi Belgique, netta d zzewj n Si Saɛid, ad ten-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, ad asen-ibarek Sidi Ṛebbi lɛalamin. Luxt Faṭima, ṣaraḥa, mermi ma nga ca n nnida, mermi ma nenna qa dinni ca n lḥajet, ca n lḥala, wala huwa ad tiri tizzaɛ dinni, إن شاء الله. Luxt Faṭima tegga lmejhudat timeqqranin, tessekn-aneɣ-d 4 melyun, tessekn-aneɣ-d melyun u 300, tessekn-aneɣ-d 300000. Ad t-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, ad s-yeḥfeḍ Ṛebbi ddurriya. Ca n laxawat zi Bruxelles, 1250000 frank i daneɣ-d-tessekn. Akken i t-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Ad akken i t-ibarek Sidi Ṛebbi lɛalamin. Ij n lax zi Fransa, wa ttidaɣ bu isem-nnes. Yessekk-ay-d 10 melyun. Netta weḥd-s waha, ad t-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, ad as-ig Ṛebbi lbaraka, ad as-yeḥfeḍ Ṛebbi ddurriya, إن شاء الله. Marra wi sahmen, qa qqaɣ-awem أحبابي الكرام bac wa tettuɣ ura d ijjen. Marra wi sahmen i d-yessekn Ɛimad ka ṛa'is jemɛiyya, ad awem-ig Ṛebbi lbaraka, akken i wen-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Ad awem-yesraḥ Ṛebbi ddurriya. Marra wi ɣa teǧǧa ca umehruc, ta Sidi Ṛebbi lɛalamin ad t-icafa. Marra wi ɣa tenzel ca n lbala, ca n lmuṣiba, ta Sidi Ṛebbi lɛalamin a xas-t-yarfeɛ. Akken i wen-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Neccin qa nteg, yeɛni nteg min daneɣ-teqqam, ṣaraḥa, neccin xmi daneɣ-teskam ca n lḥajet, min daneɣ-teqqam qa d wenni nteg, أحبابي الكرام. Neccin ka d rrisala, nessakkaḍ ca n rrisala i ca ḥedd waha. Akken i wen-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, ad awem-ibarek Sidi Ṛebbi lɛalamin. Tmenniɣ ɣir wa ttuɣ bu ca ḥedd, mara ttuɣ ca ḥedd ad ayi-isameḥ. Yeɛni aṭas n yiwdan ṣaraḥa, wa zemmaɣ ad qantaɣ ismawen-nsen, niɣ ad nqantaɣ mani-sen hni, ad asen-ibarek Sidi Ṛebbi lɛalamin, akken i wen-yeḥfeḍ Allah taɛala. جزاكم الله خيرا. ونتشكر السلطات إقليم الناظور، السلطات يعني ككل، صراحة بدن أكينغ، ويعني وا ذانغ بون يستعن شا ك يبريدن، ساعدنانغ، أثن يحفظ سيدي ربي العالمين. كنشكروا يعني السلطات، جزاكم الله خيرا، وقفتوا معنا في هذه المحنة هذه، يعني ما لقيناش شي صعوبات مع السلطات، جزاكم الله خيرا. يعني كنشكروا السلطات ككل، يعني سلطات بإقليم الناظور، كنشكركم، جزاكم الله خيرا، وقفتوا معنا في هذه المحنة هذه، والله يحفظكم. وتشكاريغ جميع المحسنين والمحسنات. باش وا خوم نطويلغ شا، نشين قا نستعد باش نفغ آخر، يعني المرحلة إ غارنغ ثانقاروت إن شاء الله. أكنوي يحفظ سيدي ربي العالمين. نقاراوم جمعية أمنية الفقير، ثاوها نس ربدا ثعزم، وني يخسن أكينغ أد يساهم، وني يخسن أكينغ أد يسك شا، فمرحبا. توغا كيوم عماد رئيس جمعية أمنية الفقير، وا نتتو شا إج العبد الضعيف السي زهير، بلا حدود، المصور نغ، أث يحفظ سيدي ربي العالمين، يكافس أكينغ، واخا نتا ذ المصور يخدم أكينغ ذانيتا، يكسي أكينغ مسكين التقرير، يعاونانغ، أث يحفظ سيدي ربي العالمين، وتشكاريغ الأعضاء كيذي. صراحة ورا نهني كافسن أكينغ، يعني يجن معاناة تمقرانين أحبابي الكرام، كلشي غا تزام الأخوات مارا ومين كوشا، ثيمغارين نغ ذ ياريازن ومين كوشا، يعني توايز ذهجن، تدعان أكيوم س وور نسن مساكين، تصفاحمثن، أكنوي يصفح سيدي ربي العالمين، وتشكاريغ خويا محمدي أكينغ زي فاميليا مسكين ورا نتا يكافس أكينغ، يتاح يخدم س واس، يتاس د يتكمر أكينغ س تجيرت، أث يحفظ سيدي ربي ورا نتا يكافس أكينغ، وجزاكم الله خيرا، حفظكم الله ورعاكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.